T pluss , kolmeteistkümnes august , kaks tuhat kakskümmend kolm . üle kolmekümne aastased mäletavad minevikku natuke vähem kui üle viiekümne aastased . see on fakt , nagu on fakt seegi , et kolmekümneaastane , kes on lugenud raamatuid või olnud ja olnud uudishimulik ning teadmistejanuline , on igal juhul krapsakam kui mõni poole vanem töll , kes mitte millestki iial pole huvitunud nii et siin ei saa kõiki ja kõike üldse mitte ühte potti pista . see on aga täiesti selge , ütleks lausa fakt , et elukogemus on koefitsient , millega võib nii mõnegi õppeasutuse diplomit ja medaleid korrutada . seda kirjatükki ajendas avaldama üks lõiguke kahekõnest , mida alles hiljaaegu juhtumisi kuulsin . nimelt ütles üks avalikkusele hästi teada ja tuntud kirjamees , et tänaseks on LGBT kogukond tegelikult lõhki . lõhki sealt kohast , kus lesbiid ja geid ehk L and G on hakanud tasahilju kogukonnast välja tõmbuma ning vaat , et peaaegu avalikult eemaldumas transsoolistest . kui täiesti lõpuni aus olla , siis ma täitsa mõistan seda ning usun , et sel võib olla tõepõhi all . Pole lihtsalt parata , need paraadid ja marsid , on paljude jaoks visuaalselt sama arusaamatu kui barokk või rokokoo stiilis vanale väärikale hoonele graffitiga ka kallale minek . see on bioloogiline graffiti ehk sundus väljendada röökides oma austust vaikusesse . lööge mind maha , aga pükniline keskealine habetunud vanamees , kes paneb selga roosa balletikleidikese ning meigib ennast nagu tüdrukukene , kelle ema on saatnud minimissi võistlusele siis tema ja ta mõttekaaslaste ning poolehoidjate loosungid armastusest on mulle suur arusaamatus . lisan siia kohe täpsustuseks , et need tüübid ei hirmuta mind . miks ma peaksin neid kartma ? isana on minu kohustus kaitsta oma lapsi ja mehena oma naist ning mul ei ole mitte mingit õigust kedagi või midagi karta , mistõttu ei kleepu mulle kuidagi ega kuhugi silt mingi kuradi foobia kohta . mul ei ole LGBT plussis mitte mingisugust hirmu ja miks peakski , kui nad on tulnud , et jääda ja seista headuse , hoolivuse ja armastuse tunnimeestena meie ühiskonna valvepostidel . me oleme sinuga mõlemad kärsitud . räägime siis sellegi siinkohal selgeks . tšäh , ei ole vaja minulgi pead liiva alla peita , olen kandunud nii kleite kui seelikuid , sukki kui parukaid ehk teisisõnu olnud seesama miniseelikus ja kontstel Tuiged Aviors , kes teeb peenikest mesimagusat häält ja volksutab kunstripsmeid . aga ma ei ole habemega naine , vaid seelikuga mees . mu sõbrad Kreisiraadiost , vanadest ja kobedatest ning tujurikkujast on seda kõik samuti teinud . ka nemad on kleidiga mehed , mitte habemega naised ja sinna see koer ongi maetud . kui vastab tõepoolest tegelikkusele , et gei rahvas , nii mehed kui naised ehk L ja G on vaikselt neist teistest distantseerumas , siis on see vägagi seletatav ja arusaadav . seejuures ei pea ilmtingimata olema mingisugust tüli või kaklust , nagu võiks inimrassi puhul oletada . saab tõenäoliselt ka rahulikul teel iseendaks jääda . lõppude lõpuks võib ja käibki neil vikerkaare värvilistel kogunemistel ka neid inimesi , kes ei ole ükski neist tähtedest sättumustes hiljardavas segaduses . Nad võivad , käivad selle pärast , nagu nad väidavad ja usuvad olevat tore . arusaadav , sest ühiskonnas toimuvad nii suured muutused , mis on võrreldavad suure Prantsuse revolutsiooniga ja need on kasulikum valida tee , mida käies võib giljotiinist pääseda täna on kasulik olla vabameelne ja toetada LGBT-d täpselt nagu sajand tagasi oli arukas toetada natsionaalsotsialistlikku töölisparteid ja armastada palavalt füürerit . ei, ei , ära ärritu , sest võrdlusest , sest Hitleri-eelsel Saksamaal oli ka konstitutsioon ning olid inimõigused nagu terves Euroopas , juba siis olid olemas ja kirjas kõik euroopalikud väärtused ning nende üle oldi uhked . seepärast ei olegi neid täna sisuliselt muudetud . veel kord , ma ei pane võrdlusmärki natsipartei või kommunistide ja Vikerkaare vennaskonna vahele . ma võrdlen vaid ideoloogiaid , mille abil luuakse uut maailmakorda , et lämmatada ja lammutada inimeste turvatunne ja luua hirmu abil arusaam tõest ja valest ning heast ja kurjast . ma tean mitmeid homoseksuaalseid inimesi ning saan nüüd ja ka tulevikus öelda , et nad on vaata , et kõik sümpaatsed ja meeldivad inimesed see . see üks protsent eksimise ruumi on igaühes igas inimeses . sest nagu ütlevad hiiglased , eksimine on hiiglaslik . nii nagu juudid tohivad , aga teised mitte visata semiidinalja , ütleks mõnigi mu tuttav gei naerdes , et pedesid on igasuguseid ja nii ongi kuidas aga seletada vanavanaemale neid algklassi plikatirtsude pihikutes päevinenud vanamehe jurakaid ? vanemad inimesed meie seas ei tule ju hoo pealt sellele karussellile ega ka hüppa köiega . vana-vanaemade aeg oli kasutusel selline emakeelne sõna nagu kiilupoiss . selline poiss ja selline töö oli nende ajal täiesti tavaline asi . kiilude abil tehti imesid ja liigutati mägesid , kõigest muust rääkimata kui tulid kraanad ja tõstukid ja muud upitavad massina , jäid kiilupoisid tööta nagu karjapoisidki , kelle asemele veeti karjamaa ümber elektrikarjused . nii hakati kiilupoisse kui sõna kasutama pigem vähem ja veidi veidras valguses . selle tiitliga tituleeriti inimesi , kes segasid , häirisid ja ronisid sinna , kuhu polnud oodatud . ennekõike peeti silmas seksi ja armatsemist sest svingerdamisest ja grupiviisilisest hedonismist jäeti üksnes no, väga väikestes ja vähestes seltskondades . nii võibki öelda , et kogu selle transhumanismi ideoloogia eesmärk pole õieti midagi muud kui armastust ja vabadust ülistades tegelikult jalge alla porri tallata . pean silmas armastust kahe inimese vahel , nende soost olenevalt ja sellest olenemata . pean silmas armastust mehe ja naise vahel ja kahe naise või kahe mehe vahel pean silmas ükskõik kelle soovi elada oma elu , soovimata enamalt kui austust ja lugupidamist . austust ja lugupidamist . austan ja pean lugu seelikuga meestest ja sa saad aru küll , kellest ma räägin . on šotlased ja iirlased ja muud munadega mehed , kes tõmbaks tõenäoliselt single multi sügavale kurku , kui neid habemega naisteks nimetatakse . siin mu armas ongi see vahe , millest vanavanemad arusaamad , kui seletada . on seelikuga mehed ja pükstega mehed ning ka seelikuga naised ja pükstega naised . kui mulle seesugune vastu jalutab , ütlen ma nii kaugelt , kui silm ulatab , nägema , kummaga on tegu , kas mehega või naisega . see , kelleks ta ennast seejuures ise peab , pole kusagilt otsast minu mure ega isegi mitte minu asi . kui ta minult aga lärmakalt nõudma hakkab , et ma teda mu oma arvamusele risti vastupidiselt selleks peaksin , keda tema arvab ennast olevat võin ma olla see üks protsent , kes julgeb öelda otse ja keerutamata , milline on minu arvamus sellest asjast ja see on heatahtlik ning irooniat arvamus . kui mees soovib prostituudina raha teenida , et end ära elatada ja valib selleks kõige kurvilisema teekonna , on tulemuseks leidipoi . lugege mu huultelt , punkt . oleme seda kultuuri siiamisi ja mujalgi Aasias küllalt näinud . Pole ka mitte mingi saladus , milles selline kohati vaat , et rahvuslik tava . sinna , kuhu peale teist maailmasõda kerkisid suured USA sõjaväebaasid ja saabus tuhandeid noori mehi , sai seksiturust nende riikide sotsiaalabi ametlikult tunnustamata vorm . küsin nüüd endalt vaikse häälega . kas sel kõigel pole omavahel tõepoolest mitte mingit seost ? et skandaalne kooseluseadus on Nursipalu ja järgmise baaside lepingu püksipaari teine säär ning vihakõneseadus tuleb ahjust koos maksutõusudega . me liigume kiirust kogudes ühiskonna poole , kus muutused maailmas , mis muudavad me kõikide elu , toimuvad lihtsalt enneolematus tempos . nõnda kui end äkksurijate riskigruppi süstinud täna õlgu kehitades oma sotsiaalmeedia avatarid teaduseusu kuulutamisest puhtaks kasivad ahastavad varsti ka vähemused . Nad näevad seda rutem , kui karta oskavad , et eesootavas kaoses jääb sul vaid kannatada , sest rahulolematus millegagi läheb vihaseaduse alla ning ainus moodus halastust oodata on riietuda vastavalt õigusemõistjate orientatsioonile . What's gonna love got to do with it , laulis võrratu Tiina Tööner .